Chers auditeurs, bon après-midi. Donc, bienvenue dans cette partie de l'émission. Et c'est le ministre de la Santé, Kailash Jagutpal, ki pe adres donc la presse en ce moment. Donc, nou pou al en direct au bâtiment du Trésor pou nou ekout le ministre concernant le National Covid Committee. 16 bann militan, y compris bann ofisie diferan minister ki poste laba, e osi bann travayer etranze ki zot si zot nou finn vaksinn zot laba. E bann lekip ki ti al fer vaksin, zot deza inn fini rant Moris. Pandan lasemenn, nou finn, la mintnan nou koz lor bann ka pozitif ki nou finn gagne, e pandan lasemenn, tou nou bann tes PCR ki nou finn fer, nou finn gagn 455 ka. E ladan, dan lasemenn, sa bann ka la, biensir, ena boukou ladan, laplipar se bann dimoun ki vaksine, ki res kot zot, e ena enn parti ki res dan lopital, parski zot ena bann lezot maladi ki zot fer tretman, e bann ka serye, zot al a ENT. Azordi, le sif ki nou ena la a mo dispozision, se nou ena 28 pasian ki dan ENT. Mo fer rapel ki lopital ENT, nou kapav get 75, enn tipe plis ki 75 pasian. A se zour, nou ena 28 pasian ki finn admet a ENT. Parmi ladan, de li lor respirater artifisiel, enn vintenn zot lor oksizenn, zot bizin sipor oksizenn pou zot kapav respire, e osi ena sis pasian ki zot lor obzervasion, vi ki zot ena plizier komorbidite, zot bizin res dan ENT pou enn sirveyans bien, bien strik. Dan lemwa de septanm, alor, bann sif deza pou lemwa de oktob pa ankor konpile, me mo rapel lepiblik ki an mwa de septanm, nou finn gagn 226 pasian ki ti admet a ENT. E a ENT, sirtou, li admet bann dimoun ki ena komorbidite, ena dimoun ki finn devlop bann problem respiratwar, oubien bann dimoun ki aze, ki nou panse, bann dokter panse zot kapav, ninport ki ler zot ka degrade, zot admet a ENT. Alor, parmi sa bann 226 dimoun ki finn admet a lopital ENT an mwa de septanm, se ladan, nou finn gagn boukou de pasian ki finn fini gagn desarz e zot fini retourn zot lakaz. Bann dese ki nou finn gagne pandan lasemenn. Alor, vedir pandan sa semenn la, se nou finn gagn 19 dese. E malerezman, parmi sa bann 19 dese la, se zot tou, zot ena plis ki 60 an, e ladan ena 16 ki pa ti vaksine. Pa'nn fer vaksin 16 parmi sa bann 19 la, e sirtou parmi tou sa 19 dimoun ki finn desede la, se bann dimoun ki ena plizier komorbidite, savedir ki zot ena plizier maladi anmemtan kan nou ti admet zot a ENT. Enn informasion ankor, pou lemwa de septanm, bann sif ki nou pe ankor travay, nou pe ankor konpile, ziska mintnan, nou finn konpil 2645 dimoun ki finn teste pozitif. E ladan, se 1873 ki ti vaksine. E parmi tou sa bann dimoun ki ti vaksine la, se laplipar ki ti asinptomatik, finn res zot lakaz. Se enn ti nonb ki nou finn admet dan lopital oubien a ENT. Bann ofisie pe ankor travay bann sif. Enn fwa tou bann sif fini, mo fini gagn tou bann detay bann sif, mo pou vini, mo pou kominik zot dan lapres. Bann karantenn, bann dimoun ki an se moman an karantenn, le nonb de pasaze ki rant Moris an se moman, li zis 105. Alor, dan lepase, li ti boukou plis. E bann pasaze ki la, ena pou al dan bann diferan lil, Agalega ou Rodrig, an se moman, nou met zot an karantenn, le sif se 107 pou bann pasaze ki pe parti, ki pe al dan sa bann plas la. Mintnan, enn informasion inportan, se ki nou finn gagn rezilta sekansaz yer. Nou finn fer sekansaz de 32 bann sample, vedir bann tes ki ti pozitif, e bann tes pozitif ki nou ti gagne ant le 6 ziska le 28 septanm. Alor, ladan 29 ka, se bann varyan ki, a sak fwa mo abitie mem dir li, se le B1 1 318, Epi, trwa ka, se le Delta variant, vedir li BN 617 2, se le trwa ka Delta variant ki nou finn gagne. Bann Delta variant, se bann ka ki ti teste, enn parmi se enn pasian ki finn teste pozitif le 21 septam, e lot de, se bann pasian ki ti teste pozitif le 23 septam. Tou le trwa pasian ti vaksine, zot ti konpletman vaksine, zot finn geri, aler ki mo pe koz avek ou. E osi, pandan kan nou finn fer enn swivi, nou finn gete ki zot tou ti asimptomatik e zot pa finn bizin ospitalize. Tou bann dimoun ki finn pozitif otour zot, zot osi zot pa finn ospitalize oubien zot finn soufer kit sintom. Vwala linformasion pou sa semenn la, sirtou konsernan bann ka Covid ki nou ena e lavaksinasion. Mintnan, mo pran bann kestion de lapres. Wi, alor, deza le high level inn fini pran not de sa demann ki bann dimoun ki pe al fer pelerinaz, pe al fer Umrah. Yer, mo ti deza ena enn rankont avek bann diferan azans de vwayaz e ladan, mo'nn fini anonse osi ki nou, le High Level Committee, li toutafe dakor, le Premie Minis, li dakor ki nou bizin ofer zot enn vaksinasion. Nou kone ki ena dimoun inn fer AstraZeneca ou Sinopharm. Epi, le Vaccination Committee, li finn dakor ki enn dimoun ki fini gagn plis ki 4 mwa ki li finn fer enn vaksin, nou kapav permet li fer enn vaksin ki li kapav al dan sa pei la. Vedir, si Larabi Saoudit, an se moman, li dir ou, ou bizin fer vaksin Johnson and Johnson, vedir, si ou deza fini fer enn vaksin e fini gagn plis ki 4 mwa, le Vaccination Committee, li dakor ki nou kapav les sa dimoun la fer sa vaksin la. Bon, le dernie rapor di Vaccination Committee, li pou, mo panse zordi, epi ofisielman, apartir lindi, nou pou dir bann dimoun dan ki sant bizin diriz zot pou zot kapav fer zot vaksin de trwaziem doz. Lezot pei, li osi konsern bann etidian, li osi konsern ena sertin dimoun, ena pou al fer enn vwayaz dan sertin pei ki, alepok, li finn fer bann vaksin ki ti disponib a Moris. Biensir, nou pou fer bann aranzman, me pou ena enn kriter kler kouma pou fer sa. Sa finn detekte, setadir bann ka lokal ki finn detekte dan lakominote. Non, me vwala, seki nou detekte, seki yer nou rapor inn gagne, bann ka ki nou fer nou bann sekansaz. Alor, ziska ler, mo'nn deza fini dir li ki sa trwa pasian la, zot ti vaksine, zot tou finn geri, deza fini geri, zot pa ti ena, zot ti asimptomatik, zot pa finn bizin ospitalizasion. E tou bann dimoun ki finn pozitif otour sa bann pasian la, bann la osi pa finn bizin okenn ospitalizasion. Ya. Bon, tanzantan mo kominik li, me zordi la, ou kone, mo fek sorti kabine, seki sif mo ena pou sa semenn la, mo finn kominik li. Pandan sa semenn la, otan mo kapav dir ou, ena enn milie, plis ki 1000 tes ki nou pe fer par semenn pou le, ou kone, plis ki 1000 tes PCR ki nou fer par semenn. Mo ena, brievman, mo ena sa sif la avek mwa. Bann sif otorize, mo pena li avek mwa, me li tourn lor plis ki 2000 dimoun ki res an izolasion. Vi ki le sif toulezour li sanze, hein, parski nou, pa bliye, bann, kan enn dimoun li teste pozitif, li al an oto-izolasion, vi ki li vaksine, li pena sinptom, apre 10 zour, li kapav repran so lavi, so bann aktivite normal. Alor, le sif, toulezour, si nou pe gagn, si mo dir ou, anviron 2 semenn de sela, nou ti pe gagn apepre ant santenn de ka. Savedir, si apre 10 zour, sa bann santenn de ka la pa finn devlop okenn sintom, nanye, alor li varye, le sif varye toulezour, li dinamik. Le autotest, se enn dimoun ki li fer so tes par li, e lalwa, regleman dir ou ki li bizin inform lotorite, le minister de la Sante, ki zot. Ziska ler, ena boukou personn ki raport zot tes, zot raport direk le Public Health, le departman Public Health, e la, bann-la refer enn tes avek li. Zot refer enn tes, zot konfirm tes la. E si se pozitif, li vaksine, li asimptomatik, li kontigne fer so izolman kot li. Epi nou fer so bann lafami osi res an karantenn, fer tes avek so bann lafami, answit, si tou ok, zot. Bon, le sif pa avek mwa, me mo kapav dir ou, se toulezour ki nou gagn bann ka, hein, toulezour ki bann diferan dimoun telefonn nou, nou pran, enn fwa bann ka, nou pran konesans, lerla nou diriz sa bann dimoun la ver. Me li normal ki enn fwa enn dimoun ki'nn fer enn autotest, li kone li pozitif, premie direktiv ki nou donn li, se li al izol li. Ninport kot li ete, si li dan so travay, li kit so travay, li al so lakaz, li al izol li, epi nou met so fami okouran ki li'nn teste pozitif, be bizin konn pran tou bann mezir, bizin aplik tou bann mezir baryer e izolasion, kouma nou tou kone. Wi, alor, mo'nn pran konesans de sa ka la, se de mo krwar dan wikenn dernie. Alor, ti enn zelev ki'nn fer Pfizer, me li alerzik avek seafood, avek, kone, ben, e li pa enn kont-indikasion pou fer le vaksin. Seki bann medsin, bann exper dir nou. Alor, li finn gagn, kone, laval pou li al fer vaksin. Kan li fini fer vaksin, li devlop enn reaksion. Li finn transporte a lopital, li finn admet, li finn gagn tretman, epi li finn al kot li bien, so lasante. Lakestion ki poze mintnan, eski li pou bizin fer sa deziem doz de Pfizer la? Bon, le Vaccination Committee pou donn nou, hein, nou pou deside. Eski li, sa zanfan la pou bizin, li kapav fer so vaksin mintnan, oubien li pa pou kapav fer, bizin pa donn li sa vaksin la pou fer. Alor nou pou atann, enn fwa bann medsin zot donn zot rapor, nou pou al dapre seki zot dir. Ziska prezan, non. Alor, nou espere ki personn pa gagn okenn efe segonder e nou, ankor enn fwa, ankouraz bann Morisien ki zot vinn fer zot trwaziem doz. Le vaksin, li disponib. Parfwa, ou trouve la, lamem nou rant dan enn sitiasion ki enn dimoun ki pe an vwayaz, li bizin fer enn sertenn vaksin. Epi, se kan ou get bann pei ki ti koumans zot program de vaksinasion lane dernier, a set epok, ou kone, an desam, ti koumanse, zot si zot pe koumans le, ou kone, le trwaziem doz. Alor, mwa, nou dir, nou deza fini lans le program de trwaziem doz. Se normal ki li pou bien slow o debi, me apre, amezir, kan nou get noumem nou program de vaksinasion, kan li ti koumanse an zanvie, fin de zanvie, epi li ti selman, li ti, anfet, ti ena zis bann frontliners ki ti pe al vaksine, se zis kan nou'nn ariv mars, avril ki li finn pick up. Ben, nou si nou pe swiv mem levolision, mo panse dousman, dousman, bann Morisien pou tourn zot ver bann sant de vaksinasion pou zot fer zot vaksin. Wi, nou pe gagn bann ka inporte. Toulezour, nou gagn preske enn ka. Me la, mo kone, yer, dernie 24 er, nou pa finn gagn okenn ka. Le nonb depi le 1er, li tourn lor nef ka ki nou finn gagne. Se nef pasaze ki finn rant Moris vaksine, ki finn fer zot tes, epi zot finn detekte pozitif. Lotorite isi finn dir zot gard zot an izolasion, zot pena okenn sintom, e biensir, le mem protokol pou aplike ki sa bann dimoun la pou fer 10 zour, amwin zot gagn problem de sante ki nou pou met zot dan sirveyans, nou pou ospitaliz zot. Sinon, nou pena okenn problem. Ziska ler, ou kone, pou konn zot, laplipar se bann Morisien. Hein, laplipar, me mo zis konfirm mwa, eski ena ankor, ena bann etranze osi. Me ziska ler, otan mo linformasion, se ki bann Morisien. Alor, se kler ki bann dimoun ki pe fer oto-izolasion, se bann dimoun ki pena sintom. Le swivi, le DMU osi, li ena enn kapasite de fer enn swivi, me tou bann dimoun ki retourn ver DMU pou dir zot ki zot ena enn problem de sante, le DMU donn enn atansion partikilie sa bann dimoun la. Ena boukou bann swivi. Ena enn swivi ki le DMU fer zis pou kone bann papie, bann, kone sertifika medikal ou bann lezot. Me li konsantre so zefor pou donn enn servis a sa bann dimoun ki bizin enn latansion, bizin al vizit zot kot zot. Sinon, plizoumwin, apar sa bann ti prosedir administratif ki li kapav inn tarde, me leres, ziska ler, DMU pe reysi fer sa. Li osi depann le nonb de, dan sak rezion, pena le mem nonb de ka pozitif. Diferan rezion ena diferan, le nonb de ka, li diferan. E biensir, DMU, sistem la, li marse, parski li pe reysi pran tou sa bann lapel la, epi apartir de sa bann lapel la, li filter, li fer enn esey, enn sertenn depis, li get enn kout ki bann dimoun ki vremem bizin latansion, bizin vizit zot pou li fer li. Me pandan plis ki enn mwa, le DMU pe fer so travay. Biensir, si nou gagn pli boukou efektif pou ranforsi le DMU, li pou permet nou, ankor enn fwa, kapav atann, kouma dir, kapav reysi rann lapel mie, inpe pli vit. Normalman, le priz an sarz enn pasian pozitif, li lor minister, e osi bann klinik prive, zot permet zot kapav get bann pasian ki pozitif. Nivo ki nou finn arive, si enn medsin li finn detekte enn ka pozitif, dabor li bizin alert le minister de la Sante, e biensir, si li finn examinn pasian la, pasian la li pena okenn sintom, li kapav dir li ki vwala, teste pozitif avek 10 zour de konze, kom pou li kapav izol li, e answit kan li fini izol li, si li pena okenn problem, li kapav. Me li bizin inform le minister, hein, li bizin alert le minister. Par rapor les trwa Delta, se bann pasian morisien. Se bann pasian morisien. Me selman bann dimoun ki fer vaksin, apre ki vaksin, ki oblize fer trwa tes PCR e fer lakarantenn. Me eski ena enn sousi par rapor o mank de konfians oubien anver protokol ki minister Lasante inn met an plas? Eski nou poz enn problem, ouswa se enn protokol ki bann nasional aksepte? Bon, sak pei, li ena so prop, ou kone, li ena so prop fason de met bann kriter pou bann etranze. Parey kouma Moris, Moris, li met so kriter. Langleter, li, li finn met so kriter ki li dir ou, si ou enrol dan so vaccination program, lerla li aksepte sa vaksin la. Sinon, si ou enn etranze, ninport kot ou sorti, ninport ki vaksin ou finn fer, ou kapav vinn fer enn vaksin ki limem li pe fer, ki limem li fer, me selman ou pa enrol dan so vaccination program, li pa pou konsider vaksin la, ou bizin fer so 10 zour izolasion avek so bann tes e tou, hein. Me sa so protokol, so prinsip. Me Nou, Moris, nou deza fini fer li enn demann. Nou fer enn demann ki li osi, mintnan, li rekonet nou deplwayman, nou vaksin, nou vaccination program, koumsa li kapav tir nou. Li pa enn problem, parski bann Morisien pe deza al an Angleter, pe deza fer le izolasion e tou. Mo espere ki zot konn enn tipe ki manier izolasion pase an Angleter, hein. Li pa kouma Moris, ki enn dimoun ki ou al an Angleter, ou izole, savedir ki ou kapav permet ou al fer ou lasa. Ou kapav permet ou al kot enn chemist, ou ena sertin bann diferan rules an Angleter ki ou fer ou izolasion. Alor, li, sakenn ena so mwayin, me nou gete avek letan ki mo sir li pou evolie, lerla zot pou ouver sa. Parski pa bliye, li fer sa pou li donn enn direktiv zeneral pou plizier bann pei, parski tou pei tom ladan si ou pa finn fer ou, ou pa enrol dan so vaccination program. Mo panse bann kiksoz ki pou evolie avek, biensir, pou ena bann sanzman ladan, parski nanye li pa fix. Avek sa, mo dir zot mersi boukou pou la prosenn, pou vandredi prosin, pou enn lot press briefing. Édition spéciale. Édition spéciale sur Radio Plus. Voilà, donc on était en direct du ministère de la Santé, Jagdish, pour le point de presse de Kailesh Jagutpal. Donc, plusieurs informations ki finn resorti, mais deux informations principales à retenir lors de ce point de presse, Jagdish, c'est le nombre de morts, 19 pendant sa semaine-là, c'est ce ki minis Kailesh Jagutpal finn dir, et puis la présence du variant Delta à Maurice. Wi, parmi les 19 mor, Asna e bann oditer, li bon nou rapel ki 16 pa ti vaksine dedan e trwa vaksine, se le nonb ke le ministre de la Santé inn kominike ofisielman. Donk, se enn tour d'horizon hebdomadaire ki le ministre de la Santé fer sak vandredi pou fer enn état des lieux e donk raport exakteman kel e la sitiasion konsernan levolision de la pandemi isi a Moris. E konfirmasion, wi, konsernan le viris, hein, le varian Delta dan la sosiete morisienn, e trwa pasian, se sa finn ofisielman rann piblik azordi, se apre bann analiz ki finn fer aletranze, seki nou apel bann tes de sékansaz. Wi, de desansaz ki fer, donk, aletranze. E egalman, se trwa pasian morisien, donk, ki vaksine, me dapre le minis, zot touletrwa inn geri, e mem lantouraz ki finn teste pozitif, zot osi, zot pa donk afekte. E answit, le sirvol de seki li finn dir, finn ena 455 ka dan le kouran de la semenn. Alor, sertin vaksine, sertin non vaksine, 28 ka pe trete dan lopital ENT a Vacoas, ena de sou respirasion artifisiel, 20 ki pe demann bann sipor an oksizenn e sis lezot ka, zot sou sirveyans, enn sirveyans tre strik. Egalman, an septam, donk, 226 pasian inn admet a lopital ENT, boukou parmi, donk, finn libere, donk zot finn gagn zot desarz, zot finn kit lopital. Le 19 dese, nou finn deza dir li. Answit, an septam, finn ena 2645 ka pozitif e dedan 1873 vaksine. Se enn peti nonb, donk, ki, dapre le minis, ki finn admet a lopital pou le tretman. An karantenn, ena 105 pasaze, se bann vwayazer ki finn vini de letranze, pena bann Morisien de la sosiete morisienn ki retrouv zot an karantenn, me par kont, o nivo de self-isolation, setadir bann Morisien ki pe bizin res lakaz an oto-izolasion ou izolman, ena anviron 2000 ka. Vwala, e osi, nef ka pasaze pozitif finn idantifie e zot, zot an izolasion depi le 1er oktob. Setadir depi le 1er oktob, avek larive de bann avion, la reouvertir de frontier, ena nef ka bann pasaze pozitif, se bann Morisien, donk zot retrouv zot an izolasion a domisil e ena enn swivi medikal ki pe kontigne fer. Le ministre Jagutpal Jagdish ki finn anons, finn konfirm plito le mix vaksinal pou bann seki finn vaksine avek Sinopharm. Donk, se apartir de lindi ki enn kalandriye pou etablir, donk, pou la trwaziem doz pou seki swet vwayaze, pran lavion. Donk, epi li osi fer le pwin lor vaksinasion bann miner dan lezekol. Voilà, donk, wi, se sirtou le pelerinaz de Umrah ki, alor, ena enn demann, bann ki'nn fer vaksin Sinopharm, kel e lasitiasion, zot pa pou kapav vwayaze, se pa rekoni, me la pou ena, setadir la trwaziem doz ki zot pou inzekte, zot pou gagn lokazion, donk, si sa, e le vaksin ki rekonet aletranze, li pou inzekte lor sa bann pelerin, lor bann pelerin, donk pou zot fer zot pelerinaz. Voilà, donk, nou ena, se deza enn apersi de lasitiasion, evolision di Covid, kouma le minis de la Sante, Kailesh Jagutpal, fer, e tou le vandredi, nou retourn lantenn. Donk, nou retrouv ou set apremidi a 17 er, Ashna, pou lemision Au cœur de l'info. À tout à l'heure.